Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, aji ami khan yate Dimapur District Two Wheeler Association laga yate parking yate ahi kena ase. Aro yate apna khan dikhibo para nishina tahan last past few days pra etu uniform, tahan uniform lagai na ami khan dikhibo pari ase. To etu uniform tu tahan laga union pra tahan ke provide kura laga ase na tahan nijor kini kena silai na banai na lagai ase. Etu khan jani bole yate ami khan bi tahan ke interact kuri bole yate ahi na ase. To yate ami khan la osor te didi ekta bi ase. Tai bi two wheeler taxi rider ekta ase. To tai ke bi huda hudi kuri sabo ahibi. Acha, first of all, didi, thank you apni la time dia karne. To apna etu uniform lagai thaka to apna khan la union pra provide kura laga ase na, ini apna nijor banai na lagai ase na? Oh, thank you, enia huda karne. Etu to uniform to hoile to union pra dia ase hoile bi poisa to hoile mohan pra di kena sela ase. To apna khan etu uniform tu kitia pra laga laga ase? Mohan last year December pra selai shey hoile bi etia uniform to hoile January 8 pra he mohan ke show kurise. To apna khan etu uniform tu kina compulsory ase na ini nalagale bi hoi jai na? Etu to compulsory ase koise. To apna khan yate ami khan dikhibo para apna la uniform piche te etu number khan bi likhi na ase. To etu apna nijor laga scooty laga number na ki laga ase? Oh, etu tu nijor laga scooty la number likhi na ase mohan back side te na. To kotha kotha ami khan public khan hoile bi bishi bhag ami khan huna hisab te to eta to private khan bi enaka tahan uniform nalagai na bi ini bhara khan mar thake etu hunise. To etu khan la opor te bi alap awareness kuri dile bhal hobo apni. Etu to public khan ke kobole mon ja to kunba la scooty to mohan private la 600 already thura bi thuri na ase, etu taxi nohoi na alag ini private pa aha khan toh etu karne public khan ke kobole mon ja bi ja toh etia notun sal etu sal para toh mohan uniform lagai na ase. Etu para ami khan uniform laga khan ke apni khan bi ena uthibi de kobole mon ase. Aro jodi eni ami khan para bishi mangi dishe nohole apni khan ke kiba ekta face hoishe koile bi mohan la uniform la back side te mohan la taxi number likhi na ase. Etu kobole mon ja ase. To apna khan etu uniform laga tu apna khan bi kinaka lagi ase? Apna khan poila tu uniform nathaki na ene cholai thakishe. Eta tu uniform paishe, to apna khan bi etu uniform laga tu kinaka apni alop koi dibo. Bhale ase. Nijor la uniform ase, bhale ase. Chalo, thank you. Viewers, ami khan la samne te ete dada duita bi ase. Tai jun bi two wheeler rider ase. Tai jun ke bi ami khan etu uniform laga opor te alop huda hudi kuri sabo. First of all, thank you so much apni duijun la time dia karne. To dada, apni koi dibo paro, apna la etu uniform tu apna khan kitia para laga suru hoishe, aro etu uniform tu apna la union para provide kora laga ase na, ini apna nijor silai na laga ase na? Acha, first of all, good afternoon, everyone. Aro thank you for coming, NLTV. Aro moikhan etu uniform tu 2024 te para moikhan issue kuri kena, etia tu uniform genuine, etia tu official khan tu moikhan tu uniform lagai na chola ase. Aro moi ekta public khan ke awareness dibole mon ja tu, moikhan etia tu uniform ase, aro moikhan la scooty khan bi number plate khan tu yellow thake, to passenger public khan hoile bi tahan boha time te etu age sai kena etu khan lote genuine khan lote bohibo lage. Ki mane, kunba tu side te ene private khan lukai na bi mari thake. To etu khan te bohi kena apni khan saman charishe, nohoile bi kiba kibi hoishe. Etu tu ami khan bi responsibility nalobo. Etu para apni khan bi uthibole time te number plate sabi scooty khan laga. Aro uniform moikhan la union para moikhan ke provide kurishe etu uniform tu. To enka khan lote bohile to apni khan karne safety hobo aro secure bi hobo. To dada, apna khan etu uniform laga etu ami khan dikhibo para piche te number likhi na ase. To etu number tu apna khan nijor laga scooty laga number ase na kinaka ase? Hoi, hoi, etu tu moikhan la nijor la scooty permit la tu serial number, serial wise jai. To moikhan la scooty number ase etu tu. To kotha kotha apna khan la union para etu uniform tu provide kurishe hoishe. To etu tu apna khan riders karne etu uniform nalagaile tu apna khan cholabo napare na, compulsory na kinaka ase etu? Hoi, etu tu etia tu compulsory ase. Etu uniform nathakishe koile tu cholabole allowed nai. Aro etu tu union khan bi time time te tu takhan parking khan te check kuri kena ahibo koishe. To takhan bi shuru hoi jabo etia tu. Aro uniform nathakishe koile tu apni koa nishina hoi, allowed tu nai cholabole. To ami khan etu janibo mon ja tu, poila public khan alag private khan bi takhan etu scooty tu takhan nijor enaka bhara mari na berai thakishe koishe. Etu laga opor te apna khan la majo te bi clashes khan ulaishe na ami khan huni paishe. To etu tu kinaka ase na alop koi dibo. Etu la tu hoishe koile tu private khan bi cholai thakishe, takhan bi permit pabo nimite napa time te takhan ke temporary cholabo di thakishe. Hoile bi, like, moikhan la union khan para bi kotha pachi toh kuri ase, etu toh takhan para permit increase hobo nimite. Etia toh Dimapur district te hoishe koile toh 200 te ase permit toh. To takhan judi in future te increase hoise koile to takhan kun kun cholai thakise, etia stop hoina ase takhan to, takhan ahibo paribo. Nohoise koile to etia to private khan to allowed nai. To etia ekta last te hudibo mon jai, apni khan iman diri uniform nalagai na civil te he cholai thakise. Hoile bi tate uniform pai na uniform laga to apni bi kinaka lagi ase, khushi pai ase na kinaka na? Moikhan bi etu etia to uniform lagai na thaka to ekta official ekta professional ekta lagi ase, moikhan ride kura to, to ekta moikhan bi khushi, aro sob manu compulsory hoi kena laga ase, to public khan para hoile bi etia to fat fat moikhan ke notice kuribo paribo, to bishi bhal ase to uniform thaka to. Thank you de. Acha dada, apni khan etu poila to uniform nathaki kena two wheeler to ena cholai na ahi thakise. Hoile bi tate uniform pa to apni khan bi kinaka lagi ase? Etu ekta part te to moikhan to etu uniform bi hoise moikhan la. Aro other part tu etu moikhan public awareness karne bi ase etu. Public khan eni ase, moikhan private bi cholai thakise, etia toh private tu nai, commercial khan hi ase. Hoile eni kotha kotha eni alag dusra manu khan bi cholabo pare na. Etu karne moikhan etu public la ekdum genuinely care kuribo karne. In case kiba kibi saman khan harise, nohole kiba kibi untoward incidents khan hoise, ene hoile moikhan la yate piche te number bi thakibo. Aro moikhan etu genuine ase, etu janibo dibole moikhan uniform etu provide kurina union para na. Etu etia lagai ase moikhan. To etu uniform tu apni khan la union para provide kurise koi ase na, apni khan eni collection kurina? Etu moikhan pay kurina loi ase. Hoi, hoi. Moikhan 650 etu la tu. Hoi. To apni khan tu etu uniform tu compulsory ase na kinaka na? Etu tu compulsory hobo etia. Hoi, hoi. To viewers, apni khan sai thaka nishina, ami khan yate Dimapur District Two Wheeler Association, yate tahan riders khan ke bi tahan uniform pa laga opor te interact kurishe. Aro tahan para janai dishe ki tahan etu uniform tu this week Monday para start kuri kena etia lagai na jai ase kuishe. To tahan para koa hisab te tu etu uniform tu tahan nijor collection kuri kena tahan la union ke di kena tahan la union para hi etu stitching khan kuri kena tahan ke etu provide kura laga ase koina etu bi janai di ase. Aro yate tahan para ekta awareness ami khan public khan ke bi, ami khan citizens khan ke bi ekta koa tu, apni khan kun kun hoile bi kota kota two wheeler te jai kena two wheeler te jabole ase koile tu uniform nathaka riders khan logot te najabi. Kile koile tu tahan etu uniform dia tu kun kun registered kurina ase, tahan ke dia laga ase kuishe. Aro etu uniform laga laga importance tu ami khan public khan hoile bi tahan logot te jaise koile tu, ami khan ki ki hoile bi saman khan harise kota kota, nohoile bi apni khan logot te kiba ekta incident happen hoise koile tu tahan la union para responsible hobo. Nohoile bi apni khan kota kota uniform nathaka laga riders khan logot te jaise koile tu tahan apni khan la majo te nohoile apni khan ke kiba ekta hoise koile bi responsible tu tahan para nauthabo koina tahan para etu bi ekta awareness janai dise. Aro yate tahan para ekta tahan etu uniform poila tu uniform nalagai na ahi thakishe hoile bi tahan yate ekta khushi janai dia tu tahan etia uniform laga bi tahan bi ekdam khushi aro ekdam uniform laga tu tahan bi ek professional ekta nishina dikhi ase koina tahan para etu bi janai di ase. To viewers, enaka news aro update karne sai thakibi Nagaland TV. Moi reporter Lembiba Sangtam with my video journalist Marantoshi Ayer. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.